Khulumkha bubagra, nono khorok bomwi khulumung yapharo. Tai chini oro Basuram kamini jotto okra chakra tai oro je tongnai chwngno logi rwnai bono paiphlai hambai yapharo. Tini Basuram kami o prai jotto family no hwnwi mano borok chwngno tai bubagrani o je kwthar lama o Tipra Motha o phaiwi borok chwngno logi rwphaikha. Oro prai 52, sorry, 60 family, 60 family phaijak, 60 family ni bisingo prai voters chwng borok lekhai maliya, amoni bagwi nakarmung sano, tabuk borok lekhai chwngno sanai. Hingkai 60 families phai sokphaijak chini o Basuram kami o, amo Jirania 15 constituency ni kwlaio. Hingkai logi chwngno logi rwphaikha chini Jirania constituency ni convener takhuk, vice convener or joining convener chini Lemon Debbarma, yango tongo chini secretary babu, logi tongo chini onek vice president chwngbo tongo, bongno lamsok tini bugrano hamjwk je lamsokmani amo bono paiphlai hambai yapharo chini o lukurokno. Amoni bagwi aswk kok saino ani kok narwksino belai belai khe hambai. Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun. Basiram parani je tini 60 family phainai rokno prai 300 voter hai tongnai, kintu borok gonliya, bai chwng nakardi. Belai hambai yapharo tai chwng lamsogo chini bubagrani je thansani mari, chini bubagra je naisikmani thansa, a thansa jotono hamjagwi kha phurjagwi tini o kamini no nugwi tongo, okra chakra theke suru khai sikla chwla jotono phaiwi tini chwng bai chini bubagra bai jotono phai kwrwng phaikha. Hambai yapharo o kami wngkha 15 Jirania Khola kendroni kaisa para, kaisa para. Chwng omo simi thak tonglak, chini bwskango tei joining kwbangma tongo chini o kendro, 15 Jirania Khola constituency ni, kha khaio bwskango tei joining kwbang nai. Hambai. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Greater Tipraland ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Thansani maribo bubagrano hamjagwi phainani chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrani thansani phan bai chwng Tipra hano Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Greater Tipraland ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Bubagra long live. Long live, long live. Greater Tipraland long live. Long live, long live. Area no twi simi no kaisa kwtal haste swnamnani bong dabi. Ang khe IPFT rokni khub, khub kaham dabi, ang bo hamjago. Phiya ba chini bubagrani je dabi, abo wngkha Greater Tipraland, abo wngkha tamo ADC area ni phataro je tongmani, jemon Agartala bo kwbangma jaga tongo, Tripura tongmani jaga. Nini tamo Bonmalipur hindi, Abhay Nagar hindi, Krishna Nagar hindi, Ranjan Nagar hindi, a thairokno bo logi twiwi Tipraland swnamnani, abono wngkha Greater Tipraland. Tamni hwnba khe Krishna Nagar, Ranjan Nagar, a jaga chini Tiprasa takhuk bukhuk chwng tongo. Borokno khibila chwng bai khe Tipraland chini ADC area twi swnamnai ba. Hwnkhe chini bubagra sakha hi, amtwi khe wngya. No Tipraland no chwng hamjakgo accept khaio, tei kaisa chini dabi wngkha, Agartala tongnai chini Krishna Nagar, Bonmalipur plus general area o kwbangma jemon chini Rajbari, chini Nirmohol tongo, amorokno khobwi kaisa tei kaisa Greater Tipraland swnamnani. Tei kaisa chini Bangladesh o kwbangma jaga chini Khangrasori, a jaga rogo chini oboni chini naisikmung wngkha, chwng wngkha tabuk bubagrani sampli. Bubagra khoroksano, bubagra tei kebo wngmaya. Ang na muchungwi bo wngmaya, norok na muchungwi bo khe bubagra wngwi maya. Bubagra khoroksa nango, chini Maharaja khoroksa nango. Phiya ba bo ekta somoyo, ekta jorao kwbangma jagao thangwi bo nukjagwi mani, a bagwi bo bini proja se, wngkha ta bini proja se. Bini proja wngwi bini naisikmung tamo, bini chini Tiprasani bagwi bo tamo khainani bini bwswk naisikmung tong, a kok pirna bagwi chwng tabuk kami kami ma thango chwng Tipra wngwi. Chwng jephuru puila Tipra chengphuru chwng ekta phuru NGO tongmani. Chwng aphuru political party NGO tongmani. NGO wngwi chengphuru chini bubagra naisikmung kaisa tongmani. Ang politics tei khailiya hinwi Maharaj sajak. Tangwi bo onek bwkha baikha, bo Congress yakarwi phaio. Tangwi chini Tiprasarokni hamkrai kok saimaya, a bagwi bo Congress party yakarwi kwtal NGO. Chini aphuru political party ya Tipra chengphuru, joto saimano, aphuru NGO tongmani. A NGO naisikmung, a bubagra naisikmung kaisa tongmani, ang tei politics khailiya, ang khaina muchungliya. Ang tabuk somaj seba khaisinai, chini Tiprasa bai samung khaisinai. Bo tangwi a kokma saka phuru, a kokma samani karon wngkha kaisa jinis. Chini kwbangma jonogon tongnai, chini Tiprasa tongnai, tei kwbangma political party ni jaga tongnai rok thansa kwrwi. Tini pore wngkha bo IPFT, bo INPT, bo TSP, bo Tipra ha, kwbangma abo haino buphang bedek bangma se kwbangma oroi poroi wnglaijak. Hwnkhe bo aphuru kaisa kok sama tongo, ang tomung no kaisa politics o phaiphinani, tomung kaisa ang rajniti khaiphinani hwnkhe ani Tiprasa netarok norok phaidi, thansa wngdi, no thansa wngkhe ang nongni bagwi tongo, nong Tiprasa hamkraini bagwi samung khaina bagwi ang kaisa ongkhor phinai. Phiya ba bo bini kokno bo kwbangma chini IPFT ni miya phaikhe no saimano chini NC sir song, chini abo sir song hambai yapharo chini IPFT khainai takhuk tei bukhuk songno hambai yapharo chini bubagrani je thansani je naisikmung tongmani abono norok accept khaiwi abono norok miya phaikha chwng alliance wng phaikha tei phungo bo TSP chini sir Chitto song tei tei kaisa IPFT Tripura ha borok swbaiwi bo khe alliance ya, alliance wngkha ono jinis, merge wngkha ono jinis, merge mane borok bo political party swbai chini Tripura o phaikha. Sarigo hwnkha khe IPFT ba alliance wngkha. Hwnkha khe chini naisikmung kaisa amo Tipraland. Tipraland ba Greater Tipraland. Kwbangma borok confuse tongo. Agi IPFT sano Tipraland, ta bubagra sano Greater Tipraland. O Greater Tipraland tamo? Abo kwbangma ang wani para thangkha swngjago. Omo tangma kwlai dokse bujok di hwnkhe amo ang ma sao. Tipraland wngkha ADC area no twi simi no kaisa kwtal.